Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju manap rai u ga ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni a ntsa, Karai Kasang kaw na galoi mung n hkyet ai, n htum ai chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga. Dai jahpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Yehowa hpe hkoi ya ai ni ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Rai sa, shawng nnan anhte rau sha Karai Kasang a asak hkrung ai chyum mungga daw langai mi hpe rau sha anhte madat hkam la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 19, kaji 17 hta e, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai. Asak hkrung ai mungga re ai na la ni a ntsa, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hta hkoi ya ai ngu ai ga si hpe anhte mu na re. Yehowa hpe hkoi ya ai. Hkoi ya ai nga kaw nna gaw, anhte hta e hpa baw bai byin na ta yang, anhte bai lu la na re. Hkoi ya ai nga kaw na gaw, bai lu la na. Rai yang, mungga hta tsun ai gaw, matsan mayan wa hpe matsan dum ai wa gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, matsan mayan taw nga ai ni hpe, matsan mayan hkrum nga ai ni hpe, anhte matsan dum ai myit hte galaw ya ai, anhte matsan dum ai myit hte karum ai, anhte matsan dum ai myit hte sak jaw ai lam ni mahkra gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai wa re ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni mungkan hta kaning re ai ni nga ai ta yang, matsan mayan re ni hpe grau na dip lup di sha roi rip ai ni law law nga ai. Matsan mayan re ai ni hpe grau nna yak hkak hkra galaw ai ni law law nga ai. Dai gaw anhte n lawm ga, kamsham ai anhte ni n lawm ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte kamsham ai ni hta pyi naw gaw dan re ai nga re. Dai ni anhte gat dut gat mari ai ni, matsan mayan re ai dinggai ni sa wa yang, n chye n kaw re ai ni gat sa mari yang, nkau mi naw masu sha dat ai ni nga ai. Nkau mi, matsan mayan re ai kanu kawoi ni gat dut taw nga yang, shanhte kaw na gun rai ni hpe anhte gaw matut na marin marit ai myit hte naw ra mayu ai. Asak kaba sai ni, matsan mayan re ai ni gaw shanhte n chye, shanhte lu yang rai sai, lu ai hteng mi la na shanhte dut kau dat ya ai. Dai ni anhte gaw dai matsan mayan re ai ni kaw na pyi naw gaw, anhte gaw hkyam sa n jaw ai sha, matut na marin marit ai myit hte lu mai ai hta grau nna naw anhte ra mayu ai ni re. Dai ni nkau mi na asak hkrun lam hta anhte mu lu ai, yawng hpe n ngu mayu ai. Dai re ai majaw, dan re ai ni gaw anhte n lawm na matu grai ahkyak ai. Jan gaw, mungga hta gaw matsan mayan re ai ni hpe matsan dum ai wa, Yehowa hpe hkoi ya ai rai nna, shi galaw ai hte maren bai hkam la na ra ai. Kaja wa nang matsan mayan re ai ni hpe, yak hkak hkrum nga ai ni hpe, kaja wa matsan dum ai myit hte nang karum ya ai, nang galaw ya ai lam gaw, nang ap nawng daw jau ai lam gaw, nang kaw sum mat na matu ngai ma n lawm ai. Matut na, nang galaw ai hte maren, nang hta bai hkam la lu na matu re. Hkoi ya ai ngu kaw na gaw anhte a baw rai, bai lu la ai, bai lu la ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, nang matsan mayan wa hpe karum ai, matsan mayan wa hpe jaw lu jaw sha ai, matsan mayan wa hpe nang matsan dum ai lam gaw, Yehowa hpe hkoi ya ai ngu shaloi gaw, Yehowa nang hpe matut na chyeju bai jaw na ngu hpe tsun mayu re. Matsan mayan ai wa chyawm gaw nang karum ya ai lam hpe shi hku na bai lu karum yang she lu karum na, nang galaw ya ai lam ni hpe shi hku na bai lu galaw ya yang she lu galaw ya na. Rai timung, anhte na myit masin hta, ngai galaw ya ai re ai majaw, ngai hpe ndai matsan mayan wa gaw ngai hpe bai galaw ya ra ai ngu myit masin gaw n mai rawng ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte dai matsan mayan rai ai wa hpe, matsan mayan hkrum ai wa hpe, kawsi hpang gara ai ni hpe jaw sha u, n lu lu, n lu sha ni hpe jaw sha u, nang kaw nga taw ai hpe nang sak jaw u. Nang matsan mayan re ai wa hpe nang matsan dum ai myit hte matut na galaw ya ai, karum ya ai, na akyu a matu hpa n myit ai sha, Karai Kasang a myi man hpe tau let nang galaw ya ai, karum ai lam ni mahkra, Karai Kasang gaw nang hpe matut na bai shaman ya na re. Matsan mayan wa hpe karum ai, yak hkak ai ni hpe karum ai gaw, Karai Kasang hpe jaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe asak jaw ai lam re. Dai majaw Karai Kasang gaw nang hpe matut nna shaman ya na re. Shi galaw ai hte maren bai hkam la lu na ngu ai gaw, Yehowa nang hpe bai shaman ya na re. Karai Kasang gaw nang hpe bai matut nna shaman ya na re. Dai matsan mayan wa nang hpe n lu jaw ai rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe matut nna jaw na re. Nang a myit masin kraw lawang gaw gaja wa Karai Kasang a man hta asan sha rai na gaw ahkyak ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, yak hkak ai, jam jau ai ni hpe anhte ni n yu kaji ga, matsan mayan re ai ni hpe anhte n yu kaji ga, shanhte hte rau Karai Kasang galoi mung rau nga ai. Matsan mayan re ai ni hpe anhte n roi ga, n dip sha ga, shanhte hte rau Karai Kasang rau nga ai re. Matsan mayan wa hpe yu ai Karai Kasang galoi mung nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe mung, dai matsan mayan wa hpe karum ai lam gaw Yehowa hpe hkoi ya ai rai nga ai. Hkoi ya ai ngu kaw na gaw, anhte gaw htam hte bai lu na re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe htam hte htam bai shaman ya mayu ai re. Shaman ya mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, yak hkak ai, matsan mayan re ai kaji kadut ai ni hpe anhte ni n yu kaji ga, n roi ga, shanhte hpe anhte dang di dang dep ai daram karum ga, dang di dang dep ai daram shanhte a matu anhte daw jau ya ga. Matsan mayan re ai ni hpe anhte matut nna matsan dum ai myit hte lam shagu hta lakawn la ga. N kung n kyang ai ni hpe kung kyang hkra anhte woi lakawn la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, gaja wa nang tsawra ai myit hte galaw ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte karum ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte dai matsan mayan wa hpe nang sak jaw ai lam, karum ya ai lam, jaw ai lam mahkra gaw, nang na matu kaman lila n re ai. Yehowa Karai Kasang gaw nang hpe matut nna shaman ya na re. Yehowa hpe hkoi ya ai lam rai nga ai. Yehowa hpe hkoi ya ai ngu hta, Yehowa gaw nang hpe grau nna shaman ya mayu majaw re. Dai majaw, na a makau grup yin hta yak hkak ai ni, matsan mayan re ai ni nga yang, nang dang di dang dep ai daram, hpa lam hku na rai timung, ja gumhpraw hte sha n re, n-gun atsam hte sha rai timung, anhte matsan dum ai myit hte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte karum ga, daw jau ga, sak jaw ya ga. Matsan mayan wa nang hpe bai n lu chyeju htang ai rai timung, Karai Kasang gaw nang hpe matut nna chyeju jaw na re. Karai Kasang gaw nang hpe matut nna na asak hkrun lam hpe awng dang shangun na re. Nang galaw ai hte maren bai hkam la lu na, Karai Kasang a ga sadi re. Matsan mayan wa nang hpe hpa mi bai n lu htang yang, n lu htang u ga, nang hku na shi hpe hpa mara mu na lam n nga ai. Nang dang di dang dep ai daram na a n-gun atsam hte, nang lu ai ja gumhpraw hte, anhte matut nna shanhte na asak hkrun lam hpe karum ya ga, matsan dum ai myit hte karum ya ga, matsan dum ai myit hte galaw ya ai wa hpe Yehowa gaw htam hte htam bai shaman ya na re. Nang galaw ai hte maren akyu hpe hkam la lu na re. Nang galaw ai hte maren bai chyeju hkam la lu na re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte kaji kadun ai ni hpe, matsan mayan hkrum nga ai ni hpe anhte, nang kaw lu ai atsam, nang kaw nga ai atsam hte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte dang di dang dep ai daram anhte ni daw jau ga, karum ga, shanhte hpe matut nna lakawn ga, nang hpe Karai Kasang gaw matut nna shaman ya na re. Mungga hkam la lu la sai ni yawng hkra hte a ntsa, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi ngu ai masum rai tim langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, hkam kaja ai, lu sut lu su, bun lum gan ga ai chyeju gaw matut nna hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.